Molweni guys, molweni bonodolazana, molweni bobhuti bam, molweni bonodoli. But ke andilobanjwa mosimnane andithethi ntwinye. Ngoku ndikwenye khaniva apha. Niyamazi la bhuti mosubanjwe uKat Matlala. Ndoyika nolikhwaza igama lakhe enkoseni ofefe. Ndoyika nolikhwaza igama lakhe because sham uyoyikisa. Ubhuti ke sana lowa wayejola noTebogo Thobejane ebebhizi mose applyela ibail namhlanje baniyakhumbula ne. Hayi ke sana umagistrate uthe unotshe intombelawo awuzofumana kwa bail ke wena ke apha ngoba wena nje uyidanger gefare red zone kwi-community. Awuthembakali wena uyile type engathi xa sikuthi give le nantsika le bail ungahamba uyobaqoqa bonke ababantu kuthiwa zi-witnesses. So akayifumenanga ubail ubhuti uphindele ngaphakathi uhleli phaa kulaa ndawo inoba uyineighbor kaThabo Bester ke sana because ukwiprison eyi-1 noThabo Bester, so inoba uyineighbor kaThabo Bester ke sana. And ubhuti ngathi akakuthandisisi yena ukuthi into zingahambi ngolayini wakhe. And also if uyacheck ndizanibalisela ezixesha lihamba ndizayocheck into yoba ngoku senze urhamrham jwi silahle phaa because kubhizi sithe imadlanga commission. Sizawubuyela ke apho ndinibalise uba kwenzeke ntoni up until now. But uKat Matlala uremaine behind bars again, akayinikwanga ibail, which is very good. NPA xa nenze kahle masitsho xa nenze kahle. So we are happy that niwinile ke kule game. But ke uthi uyena uKat Matlala akukho kwa evidence against him. Utsho ubra uthi akukho kwa evidence against him. Phofu lo mntu lowo kune-hitman ezimbini, imbovane ngokwaseKapa nase-Eastern Cape, iinkabi ngokwase-KZN naseGoli, zimbini zabanjwa naye. Kodwa ubhizi uthi kuthi akukho kwa evidence against yena. But bekukho nenye into ibiphumile, into ibibhalwe nguSunday World. Ndaqonda uyabona ke imedia ntontoni leya yamanyani sometimes islidisha to astray. Uyabona, if it was not for us YouTubers ezinye izinto ngezingaziwa ngumphakathi, because thina we are like sit here asiqeshwa ngamostini, we are like kutheni kuthe nathi ku-social media ezumphakathi siye sibuza imibuzo siqonda hayi singabahlali kaloku sana itheni ihamba kanjalo, bacinga basiphambene abazi khona ba asazi into ngalontontoni into liqhubeka kule court. Uyabona ke siqalise sibuza imibuzo. Abanye ke banenkani baye benza izinto by force, bazazibona besithwa mention kule madlanga commission xa bengenangqondo. Asizuyingena nje indaba yabo. Anyway, so right now Alex Court, Magistrate Court ithi kuMatlala no bail. uMatlala ke ngulo wayejola noTebogo Thobejane. uTebogo Thobejane ifa umazi ngulasisi phaa ku-Instagram, ume kahle, uneyibuno ezinkulu, unamathanga, uright, umuhle, unomzimba omuhle ugirl, she's gorgeous usisi. So caba ke usisi is always attracting ababhuti be-tenders, bemali nentontoni ininzi nje into enzekayo. Andisazi ke isizathu soba kwakutheni ze kufuna ifike ekubeni bakuyabulawana, because ngoku allegedly ubhuti Vusi unomfazi wakhe babanjwa bobayi-2 ingathi babedibene ke kweli qhinga loba uTebogo makadabula amafu, and abaphezulu nabaphantsi nabangaphakathi nabathonto loo nto leyakholwa kuyo. Mna ndithi uThixo wathi asoze nothi ngotebza andidlaleli apho. Niyayibona ixesha endilithathileyo kumdala, niyalibona ixesha endilithathileyo kumdala ndimenza ndimbumba. Nisijongile isibumbo sam, niyandibona ukuba ndingubani, ndiyi-civil engineer kanjani la ndibhizi ngalo mntana. The next thing nifuna ukumlalisa bamthuma uphuthu wathi nothi ngoTebogo andizuvuma, andifuni. Wathi uThixo no, alikakafikile xa uTebogo remains. So waphuma eqhasha kwezombumbulu ke sana kuthiwa ezo hitmen zamnethisela ngemvula yembumbulu, wadubuleka enyaweni qha if I'm not mistaken, kwalimala nabanye abantu wayahamba nabo, but wasinda. So xa kuqale i-trial ke that's when we will hear uba kahle why, because mna kuyo yonke lento ithethekayo, I do not want to lie, I am very much curious about why was Tebogo a target to begin with. Yintoni le, because I thought mhlambi bohlukene, and then what happened? Why was the wife also arrested? Why is the wife arrested in the mix? Why is the wife ehlangana nendoda yakhe? Niyabona ukuthi kunjani jolani, but sanukujola dangerous kanje.
Jolani, because clearly songa sikho clean wonke umuntu uyi-criminal qha kushiyana i-levels uyabo kushiyana i-levels zoba zi-criminals kuyacaca because hlobo kwenzeka ngale Mzansi because sorry uthi usamamela okanye usabuka kuvele kuthi gqi enye into uthi usamamela usabuka kuthi gqi enye into uqonde hayibo so senjubaka izimanga ziyashiyana sizayithini ke lento sekunjalo but indaba ezimnandi kuyo le nto ndiyidwabayo into ba uKate Matlala remains behind bars ithi inkantolo he is dangerous uyi-danger kwi-community akafanelanga ukuhlala nabantu uyoyikeka ungugonondo omkhulu uyesabeka so makahlale la eRhosi uMampuru bamtixele agade 24 hours kube khona amakhamera aphahleli khona bambeke up so bekunenye into ibiphumile kanana bendiyithashile na lento yoba umama omntana akhe not wife umama omntana nabani nomuntu odibene nento e-funeral parlor I don't know how but babhatalwa imali kodwa but babethathwe ngamapolisa bayosayiniswa batyikityiso abathi babebethiwe bathi nje kuthiwa kuthini bacoerced into saying whatever ebhalwe kwezo statement so bona bathi abazange bayenze lonto freely amapolisa wabaforced uyabona ke once kubekho ezo zinto kuvela kube kubi yonke into because sometimes nabo ke amabanjwa ayaxoka bayaxoka but ke sizawuva ezixesha lihamba kukhutshwe iqembu okanye team ezawu investigator ubunyani nobuxoki balonto le but ndiye ndaqonda nexhala xa bendibona lanto yoba hayibo kukho abantu abathi bandifostile uba mandenze lento but ke okusalayo yena uKate Matlala remains behind bar and we are still curious as umphakathi as uMzantsi Africa sisase curious ukuba uKate Matlala lo nguKate Matlala ozalanayo nomfazi kaJulius Malema okanye ukudibana nje kwesenames if not siphinde sibe curious into le imenza abe ne-citizenship yase kuphipa biza le country kwangwane eSwaziland yes eSwaziland kuthene enguvusa umuzi Matlala okanye uvusa Matlala kwenzeka ntoni ngaye ithini into yakhe ye-citizenship ungumzantsi Africa person okanye unguwaseSwaziland yintoni khona emdibanisane elisuthu kuqhubeka kwavela kwakuninzi kwavela uyabona laa nto yasegoli abantwana babe athi umuntu engowaseXhosaland anikweza igama lesuthu nesename yesiXhosa nayo nje izawudala inkinga eningi uyabona wosiquestion okhethe siva izinto ngiyabona okay anyway so it is what it is ke nalapho ke silapho ke ndithe mandivele nje ndinithi vadla uba icourt ithe wena dangerous asikwazi nje ukukhupha ube ngaphandle hlala apho because imese ngenzeka xa unophuma wena siyakususpect hlala apho sizawuva ke xa kuqhubekeke itrial kwakuthiwe kuzawudityaniswa amatyala 10 namatyala 10 enziwe ityala eli-1 andisakhumbula ingathi ezi charges zakhe ezininzi kodwa ikhona into yayithe iza kwenziwa apha kuSeptember apha towards these dates ngabo-19 yinto ndidate namhlanje iyi-15 Monday sithi kwezi dates kodwa I think this week kusuppose uba kudityaniswa amatyala athile adityaniswe because le firearm intantayo yenza yonke le micimbi ingathi nento yokwenza nala case ka-DJ Sampari but sizawubona xa kudityaniswa la macase abantu bazababa ngapho-accused whether uKate uzawudibana nabo katiso mtontoni noba sizawubona kodwa inintsi into eyenzekayo and yonke le nto sizayifumana ijuice yayo phaa kwiMadlanga Commission uNhlanhla Mkhwanazi xa ebhizi edalula wonke amabali zanibona ngelo xesha ke xa ndibuya nenye ivideo sithetha ngomkhwanazi nithini nina guys South Africa Banana Republic ke sana baba yini